Agus ar an líon is tá Ryan Gibbons saorálaí le EIL Éireann. Ryan chunsa tú? Tá go Fáistúidí an chláir. Ryan, níor thula mé faoin eagraíocht EIL Éireann go dtí roinnt míon ó hain, agus tá simime gom in san obair dhéanaan sibh. An féidir a insin dún faoi céithíd EIL Éireann agus cad é an obair go dtíreach a dhéanaan sibh le a. Well, is I go bhfuil EIL Éireann is cud a líonar down de agrachta EIL muid, agus an sprog céanna ein ar fad sin fólam idir chultúra tí chláir tílach. Ach bhunaí an Dr. Donald Watt EIL sna stát eintige ní ag tuchas a dó, agus tí an aim a bhí egan na micléin a chuirt amach ón tíl comportach a bhí acu ina timpach tain, agus iad a chur ina timpach nua achtanach, agus bhéadís ina cúnaí le chláán dúchatach, agus bhéadís ag fólam chuomh cultúr eile. Agus gus is dóí sin an spricatá ag EIL fós, Scapel glúiseach sin ar fud am down, agus chanig an chéad grúpa micléin oils gan Americanach go éireann a chláir EIL in 1960 a cair. Agus sin é an fágúil muid ag ceiliúr a cumara chuig go bliain am líana seo. So an obair means muid a dhéine ná tá go leor tógraí an ar nús chláir de áibricha Jonacha a dhéine tíar na bachta tíarna ar nús America chamá, chuma ag America, gus chuma agadtí an Garman, ach tá tíar eile ar nús Chile, Argentina, Ecuador, atichaí ó bhfuil tógraí ar fá. An féit sin an na himimeil is ionach an smuoine bheith ceapan sé ta féirde EIL. An féidir insin dún faoi a taithí nó obair atá gutsa ag obair lá le a thó. Well, is gur mé sé an chuí gur chusma ag obair le EIL ná i hábhíonna sa de bhuach me gradam taistil go America ar fá há seachtain, agus nuair tháinig me arás, bhí me an le caiiciis, agus nuair tháinig me arás, bhí sam gur ma síl níor sem mar géalna, fuair me ólas, fuair me ólas nach ram an ná fáil gol ar léanta siar mar hampla. Bhí me ina dancos le daoine áitiúil, agus nuair tháinig me arás, bhí me ggéar chuinear rudicíns mar sinna dhéanana ríis, so hábhí na sa chéineag agadtí an Garman a fá tí seachtainna chun obair dónacha dhéine hálinn sin. Agus sé an rud is deise dar ire ná gomín gur me ag fánach le chláán dúchasach, níor me ag fánach le I dorm mar hampla, ach bhí me ag fánach le daoine as an áit a bhí sim acu in san áit, agus bhí me ag gobar, bhí me ag gúnaí, bhí me ag gobar, agus bhí me ag déanana difriocht in éanacht le pobl áitiúil, agus sin an rud is deise sin. Agus nó raibh tú sa stát aontaithe an raibh tú ag fánacht an sin le clán an stát aontaithe, agus nó raibh tú sa Gearmáin an raibh sé mar ggéine ach sa clán an Gearmáin le. Ja, nuair bhí me in san Gearmáin, bhí me fánacht le chláán dúchasach an sin, chláán Gearmánis, agus bhí sé chuna dachar mar bhí ar Gearmánis a leabhart, ach nuair chuma ag America níor seach dacha sin, mar jaall gur béir le choláin hána sin. Ach sin rud America, bhí me canál an, bhí me ag díosbaracht bhí canál workshops an. So bhí me fánach le go leor micléin eile, as tíocha difriú, as America I héin, as Turkey, as ansachaí mar sin. Agus so bhí canál níor me ag fánach le chláán Americanach, ach fós bhí canál chláir trílach an fós an bhí me fáil ólas as títhe eile. Sin go híntaach. Agus an bhfuil EIL Éireann do dhaoine óga a bháin, agus má tá duine nó daoine ag éisteach líon a bheith ag smaoinemh ag obairlíonn, an féidir a rádiún cad go dtíreach a bheith siad an a bheith ag tinú leis le a thó. All right. No, ní sé a chuáin le daoine óga,
tá go leor tógraí fud an down ag EIL agus tá chláir na mar hampa vaccine am rudicin sa dhéana ag carta déna ach fós tá chláir agus tógraí an ag leis an timpplaach nó tógáil nó rudí mar sin agus is goma cén sort rud a tátu gear dhéana mai go bhfuil go leor mai gur be conas go EIL tá aber le déana fud an down acu agus bach si an ná áta á chun rinne so bhí se go má leom ach má bach ma ní sinne bach ma bós an rudicin á agus sé an rud a mís a vís na aibricha dónacha dhéana na bín se de gal go dtí na tícha sin agus mar hanta bach mu an bach ma ná gal go dtí an Africas agus aber le déine bach ma ná aber le mar hapla rudicin le ag déana leis HIV AIDS nó bach ma ná gal go Mexico agus aber le Cartagena in Holland sin beidir refugee center na rudicin sin tá go leor le déana agus is goma cén skillna at ad so hi gomach mu ná an rudicin á. So bíon do códlacathe ag dó go dtí a lán tíre eile nach míon? Bíon. Agus luí tú trí nó cara nó cuaig tíre an sin. An is go céimhéid tíirthe ina bhfuil daoine óna tíirthe céimhéid tíirthe ina sort mar bhálda EIL Éireann go hifigiúil ó thaobh grúpaí agro agus le héad. Well, so go bheith tá liste fáda ein tá se fáir an sib éidirlín chumá eiléireann.org ach stoin na príomhchuid na chuide tá níos popular mar déitú ná America has bín mu an gal go Chile, Argentina, Ecuador, Peru, Guatemala, Mexico mar hapla nu an Afric tá Morocco, Ghana nó an Africa i héin agus in san Aish tá Nepal, India, Vietnam, Thailand agus an tí fá chumá. So tá go leor rán an sin ach an sib idirlín EIL Ireland tá go leor ólas an sin chumá. Just a cúpla ceistile Ryan. So an féidir leat dóláán is what some kind of cuma céiní seo, like, you know what I mean? Oh, it's cuma céiní. Orintí bín se mar hampa nuair chuma go dtí an Germanís bhí ní am lang gal go dtí groma os cían 80 mlíonna díis. Ach sin mar jalar insurance ach tredi mar sin ach nuair víns tú os cían 80 mlíonna díis tá go leor tá an gal go dtí beagnach chluachán ach man go bhfuil canál bíon mar hampla tá an gal staidir cha lear agus bach sin níos mú le ha daltaí atá fós an máscoil na rudicin mar sin anús má bachtú gear gal staidir san jaarman bachtú an gal san idirblin le fa blian na rudicin mar sin agus gal go dé jaarman agus staidir máscoil an jaarman agus cinscoil se sin nu mín tú fós an máscoil. Just agus ag an nera is ionach an smaoine bheith tá taobh hirirde capim rá. An féidir a rá dún beagání fuad féin agus conas a bhfuil EIL Éireann tréis ceara leat i a héir profisiúnta agus sosiálta Ryan. All right, well, so he chuma America havíil sa de bhí me déanam má áteis som líon céanna agus ribanneach me go dtí America bhí me smaoinú rudicins beidir políoch nó achnúíocht a dhéana ach nuair tháinig me arás bí sam grom a ggéar gal isteach sociálí bhí an cná an taithí a fuama ó EIL ón taistear a rinne me bhí se Darren se ma síl agus in sin chut me ag duna cuasa eile nach rom ag smaoinú dhéana rih gonneach me go America. So ag go déich me rá gur dachar se ma síl go dachar sem chola rud ma síl
agus tá fós I gobar le EIL agus tá ggéar fáil níos I gobar níos mú le EIL sa tauchaí chumá mar gohfuil fecin an obair bhfuil si déana agus tá ggéar bhaint páirt leis an obair sin. Is as Connemara na bas agus Is Connemara ma ach an chud is smúd an ambí me na húní ballchlé níis mar ar oilscoil agus mar sin. Agus tá tú ag stad policy socialaíocht nó rud mar sin? Tá duna sociology agus social policy tanamtá an cuasa tá me ceú blion coalition ó tíanana denis. Tá sé trínáda a ceap mé go raibh tú NUIG. No. Bí me na chuní marchaí an chud. An níomhriscom fhí sin cap mé gur dúirt tú gur tú NUIG agus tá tú mai líon níos ná níl tá tú ngáileamh taiscom. Tá fós an Connemara rin an saora. Tám sé ag dul go Connemara ar an leon a fátóras lei. No go mé sí mat. Well Beiidir ar an lúna Mart ní cinse cén lá go fá. Is sin chéach Ryan bhí sé just clostáúit agus gur míle agus os teachtar an leir is obair anhimúil camerará a dhéanaan EIL Éireann agus chum cinse gur bhain tú tá na bhas agus gur delam tú a lán agus bíon tú fós ag bhaim chuna fáil an rudí ag obair le eil so mata é nuocht a gcuibh nuocht mhór gcuibh ó thaobh cuasaí náisiúnta in Éireann is mas míle teachtar rá sé an leir bé fátarát, right? Gur míl machgad.